Күндү оҕолор, бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит бастакы артыкыбыстартан биирдэстэрэ, Бүтүн Союзтааҕы артык лааҕырга сынньаммыт Михаил Иванович Гоголев туһунан. Михаил Иванович алтынньы 15 күнүгэр 1924 сыллаахха Дүпсүн сиригэр Наара диэн алааска төрөөбүт. Аҕата Иван Александрович аҕыйах саҥалаах, илиитин үлэттэн араарбат, дьиэҕэ утуйарыгар эрэ көстөр киһи эбит. Ийэтэ Фекла элбэх кэпсээннээх, күлэ-үөрэ сылдьар, дьиэтээҕи үлэтин түбүгүттэн күн уһунун билбэккэ бүтэрэр түргэн туттуулаах амарах ийэ эбит. Мэхээлэ дьиэтигэр аҕа табаарыстарыттан ааҕарга, суруйарга үөрэнэн, маҥнайгы кылааһы көтөн, быһаччы Дүпсүн оскуолатын иккис кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ уонна бары табаарыстарыттан уһулуччу үчүгэйдик үөрэммит. 1938 39 үөрэх сылыгар алтыс кылааһы туйгун сыаналарынан бүтэрбит. Бу сыл сайыныгар кинини туйгун үөрэнээччи, бастыҥ пионер, общественник буоларынан Бүтүн Союзтааҕы Артек лааҕырга сынньата ыыппыттар. Оччолорго ханна да ыраах, алаастарын иһиттэн тахсыбатах ийэлээх аҕа, аймах-билэ дьонноро оҕолорун Дьокуускайы ааһан, Москваттан да ыраах ыыталлара улахан долгутуулаах этэ. Онтон күһүн Артыктан Элбэх сонуннаах, кэһиилээх, кырааска, харандаас, үрэр гормошка онтон да элбэҕи илдьэ кэлбитэ. Ити сыл сэттис кылааска үөрэммит, комсомол чилиэнэ буолбут, кылааһын хайҕал грамоталаах бүтэрбит. Күһүнүн Михаил Дьокуускай куоракка педагогическай рабочай факультекка үөрэххэ киирбитэ. Иккис курсу бүтэрдэҕин сайын эмискэ ийэтэ ыалдьан өлөр. Убайа Федосий Иванович Ийэ дойдутун көмүскүү фроҥҥа ыҥырыллар, аҕата ыарытыйар буолан үөрэҕиттэн тохтоон, Дүпсүн сельскэй сэбиэтигэр секретарынан үлэлиир. Онно олорон 1943 сыл сайыныгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Онтон ыла Михаил Иванович байыаннай олоҕо саҕаламмыт. Кини империалистическай Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Монголияҕа сулууспатын бара сырыттаҕына кинини командирдара үөрэххэ кыахтааҕын, байыаннай специалист буоларга дьоҕурдааҕын билэннэр Улан-Удэ куоракка икки сыллаах офицерскай пехотный училищеҕа үөрэттэрэ ыыппыттара. Училищены туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитэ. Бу кэнниттэн бырааттыы Кытай Народнай Республикатыгар сулууспалаабыта. Онно кини Ленинградка Семен Михайлович Буденнай аатынан сибээс байыаннай инженернэй факультетыгар киирэргэ бэлэмнэнэр биир офицеры кытта доҕордоспут уонна тутуспутунан үөрэххэ барарга сөбүлэспиттэр. Михаил Порт-Артур куоракка бастакы нүмердээх сэбиэскэй оскуола онус кылааһын экстернэн бүтэрэн, ситии-хотуу аттестатын ылбыта. Уонна 1951 сыллаахха Ленинград куоракка Семен Михайлович Буденнай аатынан академияҕа киирэн 1956 сыллаахха кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит. 1948 сыллаахха дойдутугар кэлэ сылдьан Дүпсүҥҥэ фельдшеринэн үлэлии сылдьар нуучча кыыһын кытта билсэр. 1952 сыллаахха кинилэр холбоспуттара. Соҕотох кыыстаммыттара. Кыыһа улаатан үрдүк үөрэ бүтэрэн кэргэнинэн уол оҕолонор. Инженер-полковник Михаил Иванович Гоголев СССР министрдэрин сэбиэтин иһинээҕи куттал суох буолуутун киин аппаратыгар араас дуоһунаска отдел сэбиэдиссэйинэн олорон 1971 сыллаахха баара эрэ 46 сааһыгар ыараханыттан өлбүт. Михаил Иванович Гоголев туһунан бары докумуоннара, наҕараадалара билигин Иван Николаевич Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатын музейыгар хараллан сыталлар.